Dyma'r cyfle cyntaf dwi wedi cael I ddweud blwyddyn newydd dda I chi I gyd, a dwi yn gobeithio bod chi wedi mwynhau y Nadolig. Dyn ni nôl yn y gwaith yn Strasbourg, ac un o'r prif bynciau dyn ni wedi bod yn pleidleisio arno fe'r wythnos hon yw cnydau GM. Mae deddfwriaeth wedi newid. Dwi wedi gwrthwynebu hynny achos dwi'n credu bydd e'n arwain â llawer mwy o GMs yn Ewrop. Ond mae e wedi newid, oedd y mwyafrif wedi pleidleisio, ac o leia mae gyda ni ar hawl, mae gan Llywodraeth Cymru nawr ar hawl I gael Cymru sydd yn rhydd o GMOs. Dyn ni'n gallu cael gwaharddiad swyddogol. Felly, fy mlaenoriaeth I yw gwneud yn siŵr bod Llywodraeth Cymru yn paratoi ac yn gwneud hynny cyn gynted ag y bo modd. Dyn ni hefyd wedi gweld yr wythnos hon Latvia yn cymryd drosodd Llywyddiaeth Ewrop. Mae gwledydd llawn yn cymryd yn ei tro I arwain yn Ewrop am 6 mis. Mae Latvia wedi dechrau heddiw, felly mae gyda nhw 6 mis I liwio'r gwaith sy'n digwydd ym Mrwsel ac yn Strasbourg. Mae Latvia yn llai na Chymru. Mae'n wlad fach yn nhermau Ewrop, ac eto achos bod hi'n annibynnol, mae gyda nhw yr hawl I arwain I fod yn llywydd Ewrop. Mae gyda nhw bleidlais yn y cyngor, mae gyda nhw gomisiynydd, a'r holl pethau sydd ddim gyda ni fel Cymru. Ond yn ystod 2015 sydd yn flwyddyn pwysig iawn I ni, dwi yn gobeithio byddwn ni'n gweld newid, byddwn ni'n gweld mwy o fusoddiad mewn swyddi yng nghefn Gwlad Cymru, mewn amaethyddiaeth, yn ein trefi I greu gwaith ac I adeiladu ein economi. Achos dyn ni eisiau edrych ymlaen hefyd at y diwrnod pan mae Cymru yn gallu chwarae rhan llawn fel gwlad annibynnol yn Ewrop.